Chicos de YouTube, en el video de hoy vamos a hacer slime y vamos a ver los ingredientes. El primer ingrediente va a ser plasticola, como siempre, plasticola blanca o plasticola transparente. En este caso yo uso una blanca, Un recipiente para poner el slime, cualquiera que ustedes tengan, ¿sí? Y Ariel, pero en este caso yo estoy usando Airway. Y obvio un recipiente para el slime. Lo primero que le vamos a echar va a ser la plasticola. Revolverla y echarle Ariel. Yo no le eché porque ya, miren, ustedes le tienen que echar. Y miren cómo nos va quedando el slime. Unas personitas me han pedido también slime, que creo que es de acá, de mis videos de YouTube, que se llama Lula, que le mando un beso muy grande, Lula Cruzado, que no sé quién le dijo que miren mi video y cómo me gustó, no sé. Vamos a mudarlo a un recipiente más grande. Lo vamos a mudar aquí nosotros porque este recipiente es muy pequeñito. Y el slime se nos está haciendo muy grande a medida que le vamos echando la plasticola y todo lo que le falta. Se está quedando súper. Les recomiendo que utilicen un recipiente más grande. Y la plasticola, en este caso miren cómo nos está quedando el slime. Hay que revolver lo único y bueno, vamos a revolver. Perdón, vamos a echarle toda la plasticola. Toda y vamos a revolver. Revuelven hasta que le queden el slime. Bueno chicos, en este caso yo le tengo que agregar detergente. Perdonen que no les dije, pero hay que agregarle, porque si no les va quedando el slime hay que agregarle otro ingrediente más. Y el slime te va a ir quedando mucho mejor.
hasta que les quede el slime. Y lo van a tocar si les va quedando el slime, nos va quedando a nosotros en este caso. ¿Veis cómo nos queda el slime? Y ahora amasan con la mano el slime. Lo amasan con la mano. No importa que les quede así. Después se la pueden sacar. Bueno, a revolver con la mano. Le van a agregar una gotita de agua. Van a seguir revolviendo hasta que las burbujitas que se te van formando se te vayan. Las burbujitas se te van a ir yendo las burbujitas. Y ahora, mientras acomodan un poco las cosas que sacaron, van a ir y van a dejar el recipiente que se quede un ratito en un lugar y van a ordenarlo porque sus papás lo van a retar, Y si les quedó algo en el otro recipiente, lo echan porque va a seguir sirviendo. Ven que a mí me queda un poco, bueno, vamos a ir juntándolo y tenerlo en un poco de slime. Bueno, y van a ordenar un poco para que sus mamás no los rete y van a esperar un cacho. Mientras esperan, van a esperar 30 minutitos más o menos, porque el slime se tiene que poner tipo duro para poder jugar bien, ¿entienden? Porque si ustedes juegan con líquidos, se ensucian la mano y le quedan pegajosas. A mí ya me quedaron pegajosas y ya estuve jugando así todo y me quedaron pegajosas. Después, una hora después, en 30 minutitos que esperaron, le van a agregar colorante. Como ven, yo le agregué colorante verde, no sé si se ve. Y van a ir haciéndole así el slime y les va a ir quedando así verde. Como ven, yo elegí el color verde. Y bueno, el slime ya le quedó, a mí ya me quedó. Espero que a ustedes les haya quedado. Miren. Van a revolver con la mano, si no les quedó van a revolver con la mano. Pero yo en este caso estoy jugando, Bueno, hasta aquí el video de hoy. Espero que les haya gustado y gracias por haberme dicho que haga slime en un video. Y gracias por los 22 suscriptores. Yo no pensé que iba a ser tantos suscriptores. Y un beso a Brian, que yo sé que me mira, a Morena y a todos los que me miren. Un beso grande a me quedé jugando por eso, a Lari Cruzado o como te llames. Un beso muy grande y gracias por mis videos. Suscríbanse y para que les salgan mis notificaciones. Al lado de la palabra suscríbanse, cuando apretan suscríbanse, les va a aparecer una campanita, apretenla, así les queda la campanita. Y les llegan mis notificaciones, que serían mis videos. Y los que no saben qué es slime, slime es una
masa que se estira o que se puede jugar y todo. Y bueno, es muy fácil de hacer y espero que les haya gustado. Si fue así, regálenme un like a este video. Y bueno, besos grandes a todos y muy pronto los veo en el Club de Pescadores.